Nahade ang tini tamo mui songma tongkha. Tokni yathek. Dipor kaham jotono. Diporo aswk mamui rok songjakya. Tini hwnkhe songnani nangkha. Hwnkhe tamo songnai hwnkhe norokno phunukgana. Hai. Ang mui khwrai hinwi karima se khampa se sokphaio. Tamo roko achuk di ta betho. Chowdhury, 23 tarik Utla Bodol, 29 o hwnkhe jotono paithakni salo khe chwng. Tamo? Bwswk bamjak sinai no himliya. Phung kaham. Tini sida mairung pai thangkha. Miya horon paikhe kisisa tongkho ta. Hwnkhe abo songwi nai hamno mai chari paikha. Hwnkhe tabuk mai lamjakya, hwnkhe ba sukjakya ta, o watwi ni bagwi mai sima lamlang biyo. Hwnkhe tabuk tobo tini satung kisa kisa pho phaino mai lamna le twlangkha. O mai paiphuru mang mai lamnani muitu manbaio. Abono agini simino kwbang kwbang khe sugwi tonna nango. Ayang para o hwnkhe dada song kwbang kwbang khe mang sugwi tono ta agini simino. Hwnkhe yang khe kisa kisa mang se suklaijago, chadrop rok mang se. Kwbang kwbang khe sugwi tongna nangya diba nogo mairum tongkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk ayang thangwi se mai ma chai sinai. Ayang bo mai, mairum paikha, kisi tei kisa tongkho ta. Hwnkhe ama sao, cha phai sidi oro hinwi nai. Tei ko ang mui twlangnai, obo khe miyani muya chakhwi. Hwnkhe omo khe sora. Hwnkhe omo khe gangla bwtwi. Omo twlang thangrana. Hwnkhe omo bai tini phungni chamung, omo wngkha tini phungni chamung. Moya, nwng khe moya mang chanani. Moya mang thokjago bo. Chwng tak mai chalai sinai ko. Omo khe ama songma khe omo. Lai phango dok. Tam chana? Tam chana? Watwi se phai rwkha. Yang mai lamani ma rokha ta. Nokha kosom yango. Ang khe mai masa lainai. Phai, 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 phai. O lamano ang salni koi bar jani ma him saimaya. Haikheno ani weight loss wng tong. Chaya da. Exercise wng tongkha himwi no. Nahade ang tini tamo mui songma tongkha. Tokni yathek rok, bubuk rok. Ang to chayo, bo khe chao wngkha ba. Ang bo chwraini simi chawi loi rok hwnkhe chakhamu. Chai tongma khamu ta ang bo. Tabuk adang madang o ang sabo. Mane chana muchung ya ang ta, chawi se loi kwrwi hinkhe ba. Alu baja bai chanai ang khe. Oroni bottle. Watwi o bini nana no tukuma nugwi. Watwi o tugui sipra pra khe phaio. Tagla dalum no sai maya. Tok kisisa se twi nangsu. Tei sipra pra khe phaikha, hwnkhe wanai thangkha, tamo phaikha hinwi se. Tamo cha? Tamo cha? Muya. Muya chao, muya. Chadi, chadi. Yang khe ang mamui song tongma se ham. Ano samung khaima nugwi nai bo ano help khaio ta. Ani loi swrwngo ta aiko. Manwi rok huwi ritwi bai khini. Ang mamui songna swkang kisa clean khaina manta. Hinkhe bo abono nukha ta. Hinkhe huwi tongtwiro. Chwrai rok ba je nugo abono swrwng ta. Samung khai bo samung, bumano help khai bo bo. Bini o samung rok. Ulo sikla sok khe khwda khaino sito help rok bumano. Tabuk to swrangmani sailab kwrwi. Oi, tamo? Hudi. Nwng obo simi da hui tong sinai? Mamui rok songya da? Ha? O photo nugwi norok kisa baksa saimanna, baksa saimanya na. Obo wngkha tabuk training choli tongo Google Gemini ni. Hinkhe baksa to saimanya na. Obo AI twi, tamo hinai photo edit khai mano, hwnkhe iko mano ang kwbangma bai dada song bai song bai edit khaikha, ang bai bo khaikha, ham bai bo khaikha, hwnkhe tei potre pot ang bai hamni bo picture rok nakha, hwnkhe o Google Gemini no belai no hambai, tamoni hwnmale bini through twi no chwng amswk kaham kaham picture, je chwng khaimaya impossible no borok possible khai rwkha, aboni bagwi ang belai no tongthokha. Hwnkhe obo hwnkhe borok tabuk TV nailai tongo.